Phasal sanja jorao BSF rok bai guli kokjagwi thwikha khoroksa Bangladeshi dalal mung Mohammad Alamin, patimung Kolomsora thanani Potia amchaio. Paithago o mangkwthwino tubujakha Bishalgarh bwkhakse sakhamnogo. Salbrumno thakliya India hani dalal romjakmani eba Bangladeshi dalal romjakmani koktwma kasui phaimani. Abo hai kheno phasal sanja jorao haino hai Kolomsora thanani Potia amchaini ari twi khe Bangladeshi dalal rok baniya khlaiwi tongmani jorao borokno border mwrwknai BSF jawan rok kasumani. Phiyaba borokni kokno khnaliya Bangladeshi. Paithago tei mungsa lama kwrwi wngwi Bangladeshni dalalno guli koknani nangkha BSF jawan rok. Abo bai langma arikha khoroksa Bangladeshi dalalni. Aboni yagulo BSF jawan rok a mangkwthwino tubui phaikha Bishalgarh bwkhakse sakhamnogo. Abo hai patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha Bishalgarh thanani police. যখন তারা অন ডিউটি অবস্থায় তারা এক বাংলাদেশির উপর ফায়ার আর্মস দিয়ে সেটা শুট করছে, এবং রেজাল্ট হয়েছে আর কি। কি নাম ওনার? আলামিন। এমডি আলামিন? এমডি আলামিন। এটা বাংলাদেশি কনফার্ম না? ওরা রিপোর্ট করছে তো বাংলাদেশি, বাংলাদেশি। এটা পাচারের সময় হয়েছিল নাকি? ও, তারা বিএসএফ তারা কইছে পাচারের সময় হয়েছে। তো এখন কি বিশালগড়ে পিএম? বিশালগড় হসপিটাল। এটা কত number BSF battalion? 49 BSF. Patiya. Patiya. Paithak koktwma swijakmani jora tei o Bangladeshi dalalni mangkwthwino postmortem ni bagwi Bishalgarh bwkhakse sakhamnogo tonjakha. Patimungno twiwi chaitogwi naitugmungo ongkhorjak tabuk Bishalgarh thanani police. Bishalgarhni simi chibini kokthum chini khorang.